Accha sona lok, Facebook laro dori tumi hare hare Facebook-ot unfollow goccho hobor pani? Monot o nei paro. To ekkan system agede, Facebook-ot hare hare unfollow gora jiye sigunore judi mone hoi ai hare hare unfollow goccho sebar. Okto okto do hub ghonisto song somajjere yo unfollow gora jai. Hoda batta bej komonar karonedi. To hingine se unfollow gocche friend ba follower-unore hare hare gora jiye, jabotiyo hukkore gora jiye sini hobor pebar ole somar lok. Je system-ano hoda hongor, se system-an doi jadi madi jene je togene suk pa jaibo. To tumi sen hobor pebar ole somar lok ei video loge thakko. Onek somoy hi oi, hoda batta bejara bejari ole ba harap somporkor karone ami hi guri, amar Facebook ID bot je followers agon, friend agon, sigunore hi guri di, unfollow guri. To unfollow gurine guri thole pore tara hudu jene je thandoi, ar ami togene suk no pei sigunore. Hare hare unfollow gocche, hare hare unfollow no guri seni ar idot no thai. Ebong togeneyo suk no pei. Seni togene suk pebar ole hare hare ebo porjonto tumi unfollow goccho hobor pebar ole ei video bo dole dale seyo somar lok. Ei video-t mui ek ekkan dole guri bangine hoi dong si. Senit jene je togelegoi jene je tumi suk peba, aaj porjonto Facebook ID salor dori hare hare tumi unfollow guri eccho. Te siguno mai judi mone gorode oi harore follow guribar ole ei sot jene je follow guri pariba. To thik age, video bo arambo gorong, tumi sei thago. Tumi dole sei thago, mui video bo arambo gorongor. Prothome ami jebonge Facebook official apps-ot. Sottun jebong sebeden denedi ugure honabo tinen dag agede sot. Te ekku aro je se toledi setting icon agede, se setting icon-ot jebong. Te ekku ka toledi scroll gurinei se preference agede, sot jenei content preference-ot somebongoi. Te aro iyot je reconnect agede, se reconnect-ot somebong. To iye degor soma lok tumi agedi hare hare unfollow goccho, toma se somajjeguno bek list-ani iyot ei jiyegoi. Tumi judi aro tarare follow guribar mone hole, jare follow guribar mone hoi, nangano uju uju denedi follow lega agede, sot tumi press gorle olo ebel. Dela do somar lok Facebook-ot unfollow gocche somarunore hingini aro nuo gurinei suk pa jai. Te sittun jene je mone hole follow guribar mone hole follow gora jai. Jedokke jedokke guri ei video-t mui degeyong sedokke gurinei guri judi tumi togode oi, sale Facebook salor dori tumi hare hare unfollow goccho, sigun bekkunore togene toge suk peba. Se mai judi harollo hocche herengal thei thai ba mon bejara bejari thei thai, seni judi sej oide oi, sittun togene toge hamakkai tarare follow goccho soman lok. To thik age, eccher video bo eddurottoi. Aro mujungedi dega obo tomar loi edokke dol ekko video loi. Se agedi bekkune suge thakko, gom thakko. Ju ju.